ükski kriis Euroopa Liidus ei ole kogemata ei eurokriis, ei rändekriis. Noh, see tegelikult ei ole nii, et Euroopa poliitiline siis võimuklik, kes põhiliselt siis koondub sinna komisjoni ümber, seal on väga palju väga tarkasid inimesi, väga nutikaid inimesi, nad teevad kõike mingi eesmärgiga. Ja noh, immigratsioon ju isenesest oli väga suure mahuline juba ennem 2015. Aastat, kus ja see protsess muidu kumuleerus ja siis ühel hetkel toimus mingi plahvatus. Sellel plahvatusel on loomulikult oma teine pool või taust ja selleks on siis demograafiline plahvatus kolmandas maailmas. Et Afrikas elas pärast teist maailma 100 miljonit inimest või veel vähem tegelikult 50 miljonit inimest umbes ja me jõuame varsti 2 miljardini. Täpselt samamoodi islami maailmas see rahvaarv oli väga väike ja varsti oleme ka mingisuguse 2 miljardi peal. Nii et noh, neil inimestel ongi seal kitsas, nendel inimestel on, nad ei ela ju mingisuguses normaalses ühiskonnas, kus toimiks mingid ühiskondlikud struktuurid, see on väga džungli maailm, milles nad elavad suures osas ja elavad väga vaeselt. Noh, ei ole selles mõttes ju mitte midagi arusaamatud nende inimeste soovis tulla elama heal ühiskonda. Ja kui nüüd keegi tuleb ütlema, et aga Eestisse nad ei taha tulla, sest et Eesti on vaene, sest sellisel inimesel ma soovitan ikkagi minna ja käia ära Afrikas või minna ja käia ära kusagil Araabia riikides, mitte nendes aia taga olevates turismikompleksides, seal ikkagi inimesed elavad kohutavalt vaeselt. Ja Eesti taoline riik on nende jaoks ikkagi rikas. Ja ärme unusta ära ka seda, et Eesti riik maksab nendele ikkagi väga kopsakaid rahasid. Ega meie mingisugune arsti õde või kassapidaja saab mitu korda väiksemat raha selle eest, kui ta käib 6 aega järjest igapäev tööl, kui see sama nii öelda pagulane, kellele makstakse kinni nii korter, hamba, ravi, kodutehnika, igasugused koolitused, tuhandeid ja tuhandeid eurosid saavad nad Eesti maksumaksja raha. Et see on müüt, et neil siin ei ole hea olla või et meie toetused on väiksemad kui Rootsis või Saksamaal, jah, see on tõsi. Aga võrreldes sellega, mis Eesti enda inimesed saavad ja ammugi võrreldes sellega, mida siis Aafrikas või kuskil, noh, ma isegi ei räägi Süüriast, kus tõepoolest on olnudki sõda ja kus ongi väga kohutav. Aga võtame kas või mingi Türgi või võtame Afganistani, kus see vaesuse tase on ikka, noh, meie jaoks täiesti midagi muud, noh. Mitu 100 aastat tuleks tagasi minna ajas, et jõuda Eestis samasugusele vaesuse tasemele, kus, noh, ikkagi inimesed saidki kord paari kuu tagant said liha süüa, eks ole. Noh, meile jaoks on see kujuteldamatu. Nii et loomulikult nad tahavad siia tulla ja loomulikult meie ei pea neid siia laskma. Tähti isenesest mõistetavalt meie ei pea neid siia laskma. Et veel 10 aastat tagasi oli kõikides nii-öelda valge maailma riikides isenesest mõistetav see, et on olemas piirid, piiri valvatakse, et riiki saab tulla ainult loaga, ehk on see siis viisa või elamisluba, et on olemas mingisugused arvestatavad piirangud sellele, numbrilised või mingisugused siis hariduslikud piirangud või mingid muud piirangud. Et ei ole niimoodi, et ükskõik kes saab tulla siis elama sinna, kuhu ta tahab. Et see on täiesti uus väljamõeldis jälle. Ja noh, me ei saa sellel lasta juhtuda lihtsalt, sest et kui maailmas on juba praegu mitu 100 miljonit nii öelda immigranti või pagulast või põgeniku või ükskõik, kuidas me neid nimetame, enamik neist on majandusmigrandid muide, siis see number kogu aeg kasvab ja siin on veel asjal ka tegelikult, kui me räägime moraalsest küljest, siis on asjal täiesti selline moraalne külg, millest nagu liberaalid või need avatuse pooldajad nagu üldse ei taha rääkida, on see, et kui kuskilt Pakistanist või Eritreast tuleb meile siis, noh, ütleme nii öelda spetsialist ja ta ongi seal hariduse saanud, noh, võibolla ta ei ole päris ajukirurg, aga siiski näiteks ütleme mingisugune arsti haridusega inimene, siis nendel saada sinna ühte arsti endal on palju raskem kui Eestil saada endale ühte arsti. Palju veel, Eestil on veel raskem kui kuskil Rootsis või Soomes endale arsti saada. Aga me võtame sellest riigist, kus niikuinii inimesed surevad nagu kärpsed, ühe arsti ära. Et see ei ole moraalne tegevus. See ei ole moraalne. Me võtame mingi inseneri ära, mingi IT-spetsialisti sealt ära. Neid spetsialiste on seal niikuinii vähe. Ja siis me võtame sealt need ära või. Aga mitte ainult spetsialistid.
need samad noored mehed, kes tulevad paatidega Euroopasse siis nii-öelda head elu tagajama. Kui neil muud valikut ei ole, siis nad seal oma kodumal midagi ikkagi peaksid tegema, mis seda kodumaad paremaks teeb. Mingi kodu endale looma, oma majakest kuskile ehitama hakata, panustaksid selle riigi arengusse. Ja me võtame nad sealt siis ära või? See ei ole moraalne tegevus. Nii et ja rahvaste segamine ei ole kunagi hästi lõppenud. See, milleks praegu Euroopa poliitiline juhtkond, Euroopa riike, kuhu põhimõtteliselt meid suunatakse, on ikkagi verevalamine. No veri juba voolab, eks ole, selle terrorismiga, mida me näeme, mis alles jälle oli siin Strasbourgis ja noh, jälle Soomes tapeti väike poiss ära, Rootsis uus aasta öösel granaadid lendavad. Et verevalamine on juba kohal, aga veel piisavalt suur hulk inimesi Euroopas on võimelised endale valetama, et turvalisus täitsa kestab veel. Et see ei puuduta neid. Aga tegelikult liiguvad Euroopa ühiskonnad sellise kodusõja poole. Ja noh, me ju peaksime olema nii palju targad, et me ei lase selle protsessil edasi minna. Vastu pidi need inimesed, kes on siia tulnud, tuleb tagasi saata, piire tuleb valvama hakata ja oma heaolu tuleb kaitsta. See ei ole midagi mõistuse vastast, see ei ole midagi enne olematut. See on iseenesest mõisteta. Multikultuursus ei ole mingisugune omaette väärtus. Pigem vastupidi. Mida killustatum on ühiskond, seda vähem turvaline ta on ja seda vähem rikas ta on. Sest et selles ühiskonnas on pidevalt sees mingisugused konfliktid ja vastuolud, mida tuleb rahustada, mida tuleb lahutada. Noh, me ju siin samas Eestis näeme, kui keeruline on integreerida venelasi. Noh, meil on see protsess rahumeelne, aga kui meil ei oleks seda, noh, näiteks nii-öelda Ida-Viruma probleemi, siis me saaksime palju rohkem energiat, mis kulub selle olukorra nii-öelda kuidagi leevendamise peale, suunata selleks, et oma jõukust ehitada, oma, ma ei tea, haridussüsteemi edendada, oma tervishoiusüsteemi edendada. Meil läheb nii palju energiat, kulub lihtsalt ära selle peale, et hoida olukord kontrolli all. Ja noh, multikultuursus ei ole rikkus.